Henter Boneiru ta di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan komediantenan ku Clark na timon nos ta vota. Un felis felis tardi awe djabièrnè diestres di maart djabièrnè Friday the thirteenth Hermanos nos ta hunto ku boso un programa mas di Democrata Informa awe hunto ku nos mi mes persona i tambe kolega Michael Pieters un felis tardi Michael. Bon tardi Clark bon tardi oyentesnan. Awe tardi ki tòg nos tin un ya un programa di tur siman pero mi ta kere awe e topiko ku nos ke trata di mes ta e situashon ku nos ta den dje. Situashon di e pandemika mundial di coronavirus, SARS ncov dos, ke men e strain di corona nobo ku tin ku ta andando ku ta kousa e malesa covid en todo kaso. Manera mi ta kere ku hopi di boso sa a yega e notisia ku na Kòrsou a registrá e promé pashènt, e promé persona infektá ku e vírus aki ku a haña e malesa tambe covid. E informashon ku nos haña te ainda i mi no por konfirmá esaki ta informashon ku nos a haña di di kanalnan laat nos bisa no ofishal ku ta trata di un persona ku a yega Kòrsou djasabra siman pasá djadumingu el a tuma kontakto ku dòkter ku sintié malu pero ta awor ki informashon a sali. E punto ta ku en todo kaso tin un situashon registrá na Kòrsou. Den siman ku a pasa aki Estados Unidos a terminá tur vuelo di entre Merka ku paisnan den Union Europeo ku eksklushon di United Kingdom ku ku ta ya Reino Uni, Reino si Uni, Gran Britania. Banda di esei tambe informashon ku nos haña ta ku Kòrsou mirando e e registrashon ku nan a haña a para tur vuelo di pasahero entre Kòrsou i Hulanda. Esei tambe nos a risibí informashon i konfirmashon riba dje. Konsekuentemente, despues di reunion di djamars último ku nos a trata den Konseho Insular e preparashon pa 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 evitá e situashon di corona aki, nos ta kere ku den ménos ku tres kuater dia e situashon a eskalá dramatikamente. El a yega muchu mas serka di kas i nos mester prepará pa esaki. Esaki ta pone tambe ku nos frakshon a deliberá i i pensa riba e tópiko aki. Eigenlijk nos tin fo'i anteayera ta pensando riba dje dia ku Merka a sera vuelonan di Hulanda ku nos a kuminsá papia ku nos a yega na e konklushon i posishon ku nos ta di opinion wèl. Nos por a tende kolega Pieters a bisa esaki fo'i djamars kaba den reunion ku pa konsiderá pa sera e e e frontera. En todo kaso sera transporte maritimo i di aereo di pasahero. Ke men ta nifiká krus ku e parti di avion. Pero di mirando e situashon kon el a kana, osea esei si nos no tin sosten p'e tampoko den sala djamars ultimo. Mirando kon kosnan a kana nos yega na e posishon ku nos ta kere ku esaki ta e medida ku mester tuma awor aki. For di anteayer nos tabata riba e punto aki, anto nos a disidí awor aki di pidi un reunion urgente sigur despues di e punto di Kòrsou aki awor aki. Riba e tópiko aki pa trata awe nochi. Nos a manda pidi un reunion di urgensia di Konseho Insular pa awe nochi shetor. Spera ku nos paña konvokashon serka presidente di Konseho Insular pa den forma e nos trata esaki i tambe yega na un konvenio pa instalá sierto medidanan pa ku frontera di Boneiru ku ta trata den e kaso aki di krus pero tambe di aviashon medidanan ku lo mester tuma pa bai dilanti. Nos a spera ku nos por haña e konvokashon en tambe pa nos trata di e topiko aki. Pero fuera ku nos tin ku trese medidanan aki, medidanan aki nos ta komprondé ku tin impakto ekonómiko tambe. Anto banda di esei nos tin ku tuma e medidanan irespekto di e impakto ekonómiko. Anto mi ta kere si ku gobièrnu mester. Amplia e fondo ku ya kaba nos a instalá di sinku miyon pa mitigá e impakto, entre otro e impakto ekonómiko, pa amplia esaki na por lo ménos dies miyon en todo kaso, pa asina tin e espasio pa yuda e impakto ekonómiko ku lo tin riba nos isla si nos tuma un medida drástika asina aki pa sòru pa laat nos bisa ku e efekto no ta bira ku hendenan ta pèrdè trabou òf ku no tin entrada òf ku no tin pan i kuminda riba mesa, pasobra bo ta bai fo'i un kalamidat bai den un otro ku tampoko no tin intenshon. Toch, señor Pieters? Korektamente, korektamente, si. Manera bo bisa Clark, e situashon ta ta hopi serio mirando e desaroyonan i ayera mi a sigui e reunionnan den Tweede Kamer te ora ku el a kaba i bo ta mira ku na Hulanda tambe e preokupashon ta grandi. Nan ta tilde gobierno di di Hulanda ku mester por a tuma medida di antisipá riba hopi kos ku no a tuma lugá. Mi ta kere esei pa nos akinan ku ainda, mi ta bisa ainda, nos no tin e e virus ei konstatá na Boneiru ku nos por tuma medida ainda pa evitá e virus aki di drenta nos isla. I korektamente manera bo a bisa Clark, mi a. A señalá esaki na den reunion di djamars kaminda ku na mi konsepto mester tene kuenta si e parti ekonómiko, mester tene kuenta ku diferente kos, pero pa bo evitá e vírus yega Boneiru ta nos portanan mester sera pasobra di pafó e ta bini unda un kos ku ta bai nanse kinan e ta ei den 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 área den atmósfera pafó di nos teritorio pero ta e úniko manera ku e por yega kinan ta dor di Luchthaven of zeehaven? Anto esei nos tin wak awor aki politikamente tur hende huntu tuma un desishon pa wak kiko nos ta bai hasi i manera bo mes tambe a a bisa den e reunion nos tin ku wak logikamente parti ekonomiko dje asuntu aki mester wak e konsekuenshanan i mester prepara pa eseinan tambe e sènnan por ehèmpel sinku miyon a subi na dies miyon pa pa un buffer pa bo por Acapará e situacion aki. Anto e cos ta asi, Michael, cu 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 e parti economico nunca no por ta prioridad riba e parti humano. No. Anto ta pesey tin cu cera e e e e cantidad di hende cu ta bin. Rumannan, sèn ta bin, sèn ta bay. Anto gobierno tin un reserva cu gobierno por yuda pa nos por mitiga en todo caso pa un periodo pa wak con ta atende. Nos ta kere cu nos mester cera nos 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 entrada di e isla por por lo menos tres siman awor aki, cera e tres simannan binidero, wak con e situacion ta den region, Sigui analisá e situashon, anto aki tres siman disidí atrobe ku ta prolongá esaki òf ta mantené. Awor, si nos a sera frontera tres siman, anto dor di esei gobièrnu mester hinka sinku miyon den kompanianan turístiko ku ta pèrdè sierto entradanan, so be it. So be it. Gobièrnu tin un reserva di binti shete miyon awor aki, gobièrnu tin un a sobra nuebe miyon aña pasá, aña promé a sobra nuebe miyon, anto si no ta asina mes tambe lo tin ku herprioritá sierto trayektonan ku tin pa pone sèn disponibel pasobra Cuanto bida di un hende ta bal? Exactamente. Anto nos ta bay laga bida di hende pa nos bay conte na cuanto cen e ta costa nos of laki costa nos? Mi no ta kere esey ta e pais cu nos tin, mi no ta kere esey ta e comunidad cu nos tin. E e situacion ta no, nos ta compara e malesa aki cu un grip, cu mi ta comprende cu ta compare pasobra e ta actua manera cu esaki, e manera cu e ta wordo cu bo ta wordo infecta ta mesun cos cu un grip tambe. Pero e impacto riba e curpa di hende e ta causa un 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 infeccion den pulmon cerca mayoria hende. Anto e ta causa un infeccion den dos pulmon, tur dos pulmon. Esaki ta trece problemanan cune cu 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 respiracion, cu hala rosea. Awor personanan cu ya caba ta malu of personanan cu ta di edad of personanan cu tin un malesa chronico ta super super susibel pa esaki. Wak e punto ta no. E por ta no un persona por a biba dies aña mas, binti aña mas, persona por a biba seis luna mas mes. Bo imagina e persona ta un pashènt di loke ke sea. E por ta un pashènt di kanser, e por ta un pashènt di nir, e por ta un pashènt di kurason, e por ta un pashènt di pulmon. Nos ta bai sinta bisa, ai si, pero ta ta e hendenan malu so anto ku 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 ansianonan e ta afektá. Ta ki sorti sosiedat nos ta ayori? Ke men lag'é drenta numa anto nos ta wak Kon ta? No! No! Nos tin un situashon privilegiá ku nos ta un isla. Ku e malesa aki ta wòrdu traspasá solamente pa hende pa hende. E no por bula den airu bin fo'i Kòrsou òf bin fo'i Aruba i Venezuela. E no por wòrdu tresé ku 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 un para Boneiru. E por drenta solamente por medio di un hende ku tin e. Awo, kon hende ta drenta Boneiru? Via nos haf marítimo i nos haf aéreo. Si nos tin 500.000 cruise turista ta drenta pa aña i bo repartí esaki, laga nos bisa ku ta tur dia ta mesun tantu ta drenta, ta pa dia tin kasi 2000 turista krusero ta kana rònt riba Boneiru. Ta nifiká ku tin kasi 2000 potenshal, 2000 riesgo ta kana rònt ku posiblemente un di nan tin e wak. Bo por hasi tur tèst no, por tin tur kos riba barku no, pero e e periodo di inkubashon di e e virus aki ta entre un pa dos siman, dieskuater dia. Awor imaginá bo un siman promé ku hende drenta krusero, El a wòrdu infektá. Awor e ta riba barku en sinti nada. Ta ora el a baha na tera, kanta rònt na Boneiru kina el a kuminsá sintié malu, temperatura subi, el a bira malu, pero nèt e ta papiando ku un persona ta kumprando un koi bebe. El a tuma su koi bebe, haña su bòter di awa, bai bèk boto, malu, e ora nan a konstatá ku e ta malu, pero ya el a infektá e persona kaba. Awor pakiko nos lo pone nos mes den e riesgo aki? Pasobra e persona ei nan un sa mes ta despues nan ta konstatá ku e persona ei ta malu. Pero ya kaba e persona ki tambe tin e virus den dje. E sa, aki shete dia, dieskuater dia e ta haña sa. Exactamente. Pero entretantu shete dia, dieskuater dia, el a kanda rònt na su famia, el a papia ku su ser kerinan, el a sigui hasi su trabou diario, el a papia ku un kantidat di otro hende mas, posiblemente infektá nan tambe. Anto prome ku bo sa, mesun kos ku a pasa na Italia, mesun kos ku a pasa na Hulanda. Wak, mundialmente, internashonalmente nan ta bisa ku Hulanda a reakshoná hopi lat riba esaki. Nan a man'é tum'é komo, no lo bida no, Hulanda su kantidat di mortonan a subi bira dies. Sinku hende muri den un dia ayera. E kantidat di hendenan ku ta infektá a subi ku 150 den un dia. Pasobra e ta krese eksponenshal. Pasobra kada un persona por afektá mas ku un persona. Awor, si bo ta infektá, anto bo ta kanda rònt, anto bo anda ku sinku o seis hende, anto bo infektá tres mas, anto kada un di e tresnan aki tambe bai infektá tres mas, i di nan tambe bai infektá. Rumannan ta den un ratu i ora, anto bo no ta mir'é mesora, pasobra bo ta papia ku e persona awe, anto mañan bo ta mira ke ta malu. Aki shete dia, dieskuater dia, Opeens e ta sta li manera bo tin dies hende ta malu, aki 14 dia dies a bira 80. Anto ta asina ei e ta bira ku bo no por akapará. Anto kiko e problema ku bo ta haña awe ora ei? E problema ta, e problema no ta ku bo ta bisa ku e virus ta un kos ekstremamente severo. So manera un bia mas hopi hende ta kompar'é ku grip. Pero si na Boneiru no awor aki no, 1000 hende pareu bira malu di kual 50 grave. Nos hospital por akapará 50 hende? Pareu? Intensive care 50 hende? Tin mashin di respirashon pa 50 hende? No, tres tin. Ke men nos ta bai sinta warda e tsunami ki warda e desgracia ki bin dal nos of nos ta atende awo? I na nos opinion nos tin ku atende awo. Pasobra preveni ta mas mihó ku kura. Anto nos tin ku awor aki tuma desishon kon doloroso ke ta, kon posiblemente no popular e ta, tumele pa para esaki i mitiga e riesgo ku tin pa nos poblashon. So mi ta bole bisa. Ki prijs abo ke pone na bida di un hende? Pasobra pa mi bida ta impagabel. Anto nos no t'ei i nos no por husga riba bida di otro. Ke men nos ta spera ku awe nochi tin e reunion aki di urgensia pa nos por stipulá e materia aki, stipulá e e e e e medidanan nesesario i tambe konsekuentemente pone den place e fondonan nesesario pa nos por hasi e trabou tambe pa asina i por kana pa padilanti. Korektamente Clark, korektamente meneer bo ta bisa, eigenlijk mi ta kere ku mi tin nada mas di agrega, e situashon aki ta serio i ta pa e motibu ei mes e e efekto of e e si e efekt di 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 multiplikashon ku e virus aki por okashoná nos mester tuma medida awor aki pa nos no ta lat pasobra si nos haña e virus aki pa Boneiru e ta hopi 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 funesto. Anto e lokual ku nos ta propone aki na nan, Michael, no ta no ta úniko. Hopi lugá, juist lugánan chikitu, islanan islá, a tuma medidanan similar òf komparabel den pasado. Manera ku mi ta menshoná, bo ta wak un par di e lugánan ku. ku por hasiele. Nan a redusí e yegada di mas persona dor di restringí biahe pa e lugá. Esei ta un di medida ku nan a pone. Nan a sòru di e hendenan ku si tabata afektá kaba sòru pa isolá nan i pone nan den karantèna si bo lo si bo ripará ku tin kaba. I despues di esei tambe nan a limitá e parti di kontakto entre hende ke men isolashon ku tin. Wak, nos ta den e situashon ku no tin nada registrá ainda. Ken ban kuminsá ku e promé stap? Limitá kantidat di hendenan ku bin. Si nos tin suerte, si nos tin hopi suerte, e no ta yega Boneiru nunka. Pero nos a kuminsá ku e promé stap pa limitá e riesgo ku e por yega òf en todo kaso e kantidat ku ta yega. Dos, di dos stap ta e ora ei ban kuminsá wak forma pa si mira i si registrá, hinka nan den karantèna, isolá nan pa mitigá e problema. Tres, sòru pa bo n'e momentu ei ora ei tambe kuminsá ku e isolashon personal ku hendenan ta evitá di bai den lugánan i eventonan públiko. Wak rumannan. Nos por hasi esei tambe, no bin ku forma di pone ku ta bisa hendenan no, nos a para evento, nos a hasi hende kuné, nos ta pone hende den karantèna, anto nos a registrá un kaso na Bonaire, imaginá bo. Pero nos ta permití ku turistanan ta sigui bin i biahenan ta sigui bin. Ke men práktikamente bo ta bisando ban dueilu ku kranchi abrí. Pasobra tanten abo ta bota hende den karantèna kinanan pa evitá ke ta plama, otro hende ku posiblemente tin ta si ta drenta i tres sigui trese. Ken bo ta dueilu ku e kranchi abrí. Promé kos ku nos tin ku hasi ta, ainda nos no tin e awa a yena. E ember no basha over ainda. Pero ban sera e kranchi promé ku e ember basha over. So dikon nos ta pidi pa nos haña nos tin ku dueilu? Ban sera e kranchi. Esei loke nos ta pidi. Nos ta kere ku gobièrnu mester sera e kranchi di hendenan ku ta drenta Boneiru, limita e riesgo pa esaki. Na promé lugá mi ta haña tambe, en todo kaso den un periodo di grasia, limita e vuelonan, pero solamente hendenan ku ta inskribí na Boneiru pa duna nan tòg e akseso i posibilidat pa por regresá kas bèk. Pasobra nan tin ku bini nan kas i nan hogar i nan famianan, pero por resto di esaki limita e akseso di biahe di persona bin Boneiru. Korektamente Clark. E asuntu di avion ku bo ta bisa aki ta pone mi kòrda djamars pa straño ku bo ta pasa diputado di ekonomia dado momento a bisa ku e ta sintié den kada desgrasia por tin partinan positivo pa otronan ora ku a anunsiá ku KLM ta mandando mas vuelo pa Kòrsou. Pasobra nan no tin otro kaminda di bai baha, nan a manda nan Kòrsou. Pero ta lubidá ku mas vuelo bini aki banda, ta mas e virus tin chèns di yega tambe. Ke mene pa mi ta un tin inkomprendibel kon kon e por a ekspresá su mes di e forma ei bisando ku ta un kos positivo ku mas vuelo di KLM ta yegando serka nos aki banda nan aki. Ami ta komprendé e kos aki. Bo sa Michael, ami no ke ni ni gasta rosea riba e kos nei pasobra n'e momento aki mi ta kere e prioridat ku nos mester pone ta ta bida di hende. Anto mi ta haña, mi ta haña lástima e e forma di pensa. Wak, hopi, nos papia ku hopi hende den gremio, no? I nan mes ta bisa bo, bo sa kiko, anke ke ta hasi mi doló finansieramente, bida di hende ta mas importante. Pasobra, rumannan, laat mi splik'é por ta den otro. Nos tur tin famia, no? Ku posiblemente ya kaba tin un un aandoening òf tin un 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 malesa króniko. Nos tur tin wela ku welo. Nos tur tin mayornan ku edatnan haltu. Awo, kiko nos ta hasi? Ke men gewoon wak bida di hende, hende ku bo konosé, hende ku bo ta stima, hende ku bo tin amor p'e. Nos ta wak nan komo statistika. Ai no ta 2% so di hendenan infektá ta muri. Ke men, bo ta bisa mi 2% so, ke men si 1000 hende wòrdu infektá na Boneiru, 20 hende ta muri. Ai ta 20 hende so. Kada un tin un bida. Awo, nos ta bai sinta gewoon ward'é pasa ku nos òf nos ta bai purba prevení pa e no pasa mes? Anto ami ta kere ora ban prevení pa e no pasa mes. Òf si e pasa mes, pa e pasa mas lat posibel ya pa e impakto ta ménos posibel i posiblemente ban spera ku nos ta mas serka di a yega na un vakuna kaba e ora ei tambe. Òf ban purba, si ta laga nos bisa no, si na rato ta 2% so ta fayesé, ban purba pa mantené na un infekshon òf dos infekshon si a haña, pasobra 2% di dos ta sero. Dus, dus loke mi ta purba splika ta, ban evitá mas tantu posibel. Si esei ta kosta sèn, so be it. Boneiru yei pasa den momentonan finansiero pió ku esaki. Anto nunka sèn no tabata nos interes prinsipal. Nos komunidat, nos hendenan, nos pueblo tabata nos interes prinsipal. Lokual ku nos mester infoká ta, anto einan gobièrnu tin un ròl pa nos yuda i sòru pa hendenan no haña impakto aki, pa nan no haña nan di un kalamidat den otro. Kèmen den sentido pa bo bai evitá pa e vírus yega, anto den esei nan a pèrdè trabou, nan no tin entrada, etsetera. Un otro medida ku mester tene kuenta kuné ta ku den e pániko ku tin, anto bo ta mira tòg hendenan a kuminsá kaba e supermerkado aki nan na Boneiru mes kaba kumpra, kumpra, kumpra kos. Anto ki ta pasa ku bo ta haña bo por ta ku sierto komersiantenan ta kuminsá hisa preis, pasobra e demanda ta haltu, preis ta subi. Anto esei tambe mester mitigá. Ken gobièrnu mester kuminsá ku kòntròlnan severo riba preis, anto asta por ta bin ku un noodmaatregel di amplia e e makutu básiko di stipulá preis máksimo p'e periodo di nood aki, anto ora sòru pa esaki wòrdu infaktuá. Anto esaki ta e kosnan ku nos ke papia i trata awenochi pa mas lie posibel nos bin ku e medidanan nesesario aki. Korektamente Clark, mi ta spera di kurason ku Gezaghebber lo duna oido na nos petishon ku nos a hasi i ku lo konvoká e reunion awe pa asina pueblo tambe por ta na altura pasobra manera tur hende sa reunionnan di Konseho Insular ta públiko riba via di bo radio emisoria Bos di Boneiru 93.1. Nos lo por skucha el awenochi shetor i kaminda ku tin tur e konseheronan huntu ku gezaghebber ku tin ku bai duna informashon i nos di nos parti komo frakshon sigur sigur lo duna nos aporte pa evita e e monster ku yama e virus di corona aki por yega na nos isla. Eksakto. Anto den den e totalidat tambe Michael nos ta piando pa mi dista hopi klarito no restrikshon di Di vuelo i boto di pasahero. Nos no ta papiando pa restringí boto ku ta trese produkto i ni avion ku ta trese produkto. Pasobra mester separá esaki. Nos ta keda un isla, islá, e ta pone ku nos mester por haña e produkto nesesario. Pero, laga esaki ta un lès pa nos. Un lès pa nos bira mas outónomo komo isla. Outónomo den sòru pa nos mes por krea un gran parti di nos kuminda. Sòru pa nos no ta dependiente di eksterno pa parti di nos energia. Sòru pa nos no ta dependé muchu di nos ekonomia. Wak, bo sta wak kon débil nos ekonomia ta si ochenta por shento di nos ekonomia ta dependé di turismo? Un vírus asina aki bo tin ku sera porta òf bia hendenan di biaha ta baha, anto tin impakto den bo ekonomia. Ke nos mester diversifiká nos ekonomia pa den futuro tambe E impakto no ta dje grandi riba nos ku ta tur hende direktamente òf indirektamente ta afektá dor di sierto medidanan ku bo tin ku tuma. Dus, laga nos pasa dor e periodo aki, laga nos tene kabes friu, laga nos tur trata na yuda otro. Mi ta pidi nos komunidat, no bai supermerkado anto disidí ku abo so ta bai kumpra tur e kuarenta blekinan di kòrnabif ku tin, Anto tur e dies pakinan di papel i wc ku tin? No. Keda trankil, nos lo sòru di parti gobièrnu tambe en todo kaso pa keda ku suministrá produkto na Boneiru, anto si mester bin di nos parti en todo kaso pa sòru pa gobièrnu mes atendé, pa sòru pa sigurá ku kada hende por haña akseso na su nesesidatnan. Ki si si yega asina leu ke esaki lo sosodé. Pasobra ta imposibel ku nos mita mi no ke pa hendenan bai ansha, bai kuminsá stòk kaminda ku un grupo tin a kue tur kos hinka den kas, anto un otro grupo no tin akseso na nada. Pasobra esei ta kousa netamente ku nan ta kuminsá duplifiká, triplifiká preis, nan ta kuminsá hasi mal uso di un situashon ku ta di nos tur. Petishon na e komersiantenan tambe, sòru pa tin stòk. Sòru pa kosnan disponibel. Si bo tin problema pa kualke motibu ku kosnan preisnan a subi, problema finansiero pa e forma ku kosnan ta anda, whatever, tuma kontakto ku gobièrnu. Komuniká, indiká esaki. Na e momento aki nos tur tin ku sera kabes huntu. Nos tur mester traha huntu pa evitá unu ku e koke ta bira un káos, simplemente pasobra nos ta purbando di evitá un kalamidat. Nos mester tene kabes trankil. Traha huntu, tene kompenshon, pero purba yuda otro i komuniká. Den forma aki, si nos tur hasi nos parti, huntu nos lo para fuerte i nos lo pasa dor e periodo difísil aki i posiblemente evitá ku bo ta haña bo ku introdukshon di malesa aki na Boneiru te por krese i bira un kalamidat manera a pasa den otro isla i paisnan na mundu. Sigur sigur Clark y mi ta kere di nos parti nos lo bai haci un un peticion hopi dramatico riba gobierno tambe pa. Reforsá e informashon na pueblo di tur manera, hopi bia pa dia duna informashon, konsientisá e pueblo riba un ke otro pa asina nos pueblo ta mihó informá. Pasobra un pueblo bon informá sigur sigur ta e kos di mas salú ku tin awor aki. Ta p'esei mes, nos ta purba keda informá mas tantu ku nos por. Manera Michael a menshoná poko rati tambe, awenochi sintonisá reunion di Konseho Insular. Despensá mi, so tin ora en bèrdat mi ta riba mi telefon tambe, pasobra mi ta hañando yamada, petishonnan di informashon di un kantidat di banda tambe, komersiantenan, organisashonnan ku ta representá komersiantenan, tur ta buskando informashon pa kiko ta bai pasa, anto kiko intenshon ta i kon nan tin ku atendé. Ke men mi diskulpa pa esaki. Pero sigui reunion awenochi, si tin pregunta acerca pa dal bay libremente. Mi ta kere nos a yega nos tempo tambe y mi kier a termina awor aki tin hopi otro topico. Mi na un ehempel simpel tin un otro topico tambe cu ta nos preocupacion cu un situacion caminda cu posiblemente nos a ta indicacion cu ta un siman so di fuel a sobra na Bopec pa genera energia, coriente. Pero n'e momento aki e situacion cu tin awo cu nos tin cu atende cu esaki y nos lo bin bek riba e topico aki di fuel mas lie posibel, pero bo no por atende tur crisis pareu, tin cu atende un pa un pasobra bo tin cu wak kiko e prioridadnan ta. Sin coriente nos por biba pero ke virus den curpa si mi ta kere su problema mas grandi n'e momento aki. Dus rumannan keda cabes trankil, sigui reunion awe nochi se continua, sigui medianan pa sa ke lo continua y nos ta desea boso tur cos bon, trankil, tene cabes friu. Pasa un felis weekend alvast y te otro siman den un otro programa di Democraat ta Informa. Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merece miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Democraat pa.